10 yıl sonra en geç bu ülkeyi teslim edeceğimiz çocuklarımız ve gençlerimiz. Bakın, okul öncesi eğitimden vazgeçildi. Artık zorunlu değil. 4 yaşından itibaren çocuklarımız Sübyan okulu adını verilen okullara yerleştiriliyor. Henüz somut düşüncenin dışına çıkamamış, soyut kavramları henüz kavrayamayan çocuklarımıza Allah korkusu, inançları üzerinden de soyut düşünceleri olmadığı için de artık korku üzerine inşa edilen bir eğitim verilmeye çalışılıyor. Birkaç somut örnek. Bir ana sınıfında öğrenciler camiler haftasında camileri gezdiriliyor. İşte imam anlatılıyor, işte camide şurada şu oluyor, burada bu oluyor, burada vaaz veriliyor. Peki diyor çocuk 6 yaşında, namaz kılmazsak ne olur diye soruyor. Cehennemde cayır cayır yanarsın diyor. Şimdi bu çocukla yaşatılan travmayı bir kenara bıraktık. 4 yaşında kız öğrenci eve geliyor, annesine başını örterek dışarı çıkacaksın. Çünkü öğretmenimiz başını örtüyor. Ya da bir başka okulda öğretmen sınıfa girdiği öğrencilerine türban dağıtıyor. Bir başka okulda sarıklı cübbeli birisi müdürün odasında oturuyor. Eğitim seviyesi bir öğretmenimiz müdürün odasına çağrılıyor. Diyorlar ki, hoca hanım, çeşitli vakıflarla, derneklerle biliyorsunuz protokoller yapılıyor. Değerler eğitimi kapsamında da okullarımızda bu arkadaşlarımız seminerler veriyorlar. Şimdi öğrencilerinizi toplayın, hocam seminer verecek. İzninizi görebilir miyim diyor arkadaşımızın sorduğu tek soru bu. Çünkü hayır deme şansı yok. Öğrencilerini toplayıp o hoca efendiyi dinlemek zorunda öğrencilerimiz. Çünkü arkadaşımızın hayır demesine ilişkin elinde hiçbir yasa, yönetmelik, onun elini güçlendirecek hiçbir şey yok. Milli Eğitim Bakanlığı doğrudan protokoller üzerinden dini vakıflara milli eğitimi emanet etmiş durumda. Hoca efendi izin gelecek diyor, arkadan gelecek. Arkadaşımız izin geldiğinde toplarım hocam diyor ve çıkıyor. Ne izin geldi diyor, ne de başka bir şey o seminerde verilmedi. Yani küçük bir şey sordu sadece. Dolayısıyla çocuklarımız böyle bir eğitimle çepeçevre kuşatılmış durumda. Bilim soruşturması kapsamında Fethullah Gülen'e ait pek çok yayın evinin kitabı daha önce onları zengin edecek, palazlandıracak ölçüde okullara dağıtıldı. Şimdi onların yayın evleri kapatıldı, o kitaplar geri çekildi. Bugün okullarımıza çok ciddi ders kitabı ihtiyacı var. Yeni kitaplar hızla basılıyor, içerik aynı, değişen hiçbir şey yok. Çocuğun adı Fethullah değil, Sadullah oldu ama içerik değişmedi. Dolayısıyla bugün Fethullah Gülen'in içerisinden tasfiye edilmeye çalışılırken yerine menzinciler ikame ettiriliyor, Nakşibendiler ikame ediliyor, İsmail Ağa cemaati cirit atıyor gibi cemaatlere zaten teslim edilmiş durumda. Dışındaki okullar tüm mal varlıklarıyla beraber Maarif Vakfı'na devredildi. Milli Eğitim Bakanlığı 1 milyon lira aktardı. Söylediği şey şu, vakıf yasasında bu vakıf öğretmen yetiştirme, okul müfredatı belirleme, öğrencilere uygun okul açma, yurt açmada tam yetkilidir diyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı eğitimi vakfa devretmiş durumda. Bu yasalaştı. Üniversitelerimize bakalım. Bugün üniversitelerde sanayinin ve sermayenin işine yarayan Ar-Ge'ler yapan mühendislikler dışında sosyal bilimlerin tamamen tasfiye edildiğini görüyoruz. Sosyoloji, felsefe, psikoloji ya da diğer sosyal bilimlerde çok ciddi bir tasfiye var. Soru soran bilim insanlarına ciddi soruşturmalar yapılıyor. Örneğin Kocaeli'de anne sütünde ağır metal olduğunu açıklayan Onur Hamzoğlu halka galeyana getirmekten 3 kere dava edildi. Oysa bu bir tıp insanı, doktor ve üniversitede de
o bölgenin çevre kirliliği hakkında araştırma yapacak. İşi o çünkü onun. Ve ciddi anlamda sindirilen, susturulan bir üniversite personeliyle de beraberiz. En son kanun hükmünde kararname, 672 sayılı kanun hükmünde kararname ile barış için imza veren akademisyenlerden 36'sı meslekten men edildi. Meslekten men edilen 36 arkadaşımızın iş güvencesi olan doçent ve profesör kadrosuydu. Onları çünkü iş güvencesi olduğu için sözleşmelerini yenilememek gibi bir riskleri yoktu. Zaten iş güvencesi vardı. Ama peyderpey sözleşmeli çalışan akademik personelinde sözleşmesi geldikçe sözleşmelerini yenilemeyerek üniversiteden uzaklaştırılıyor. Şu an eğitim seviyesi olan 57 akademisyenin üniversiteyle ilişkisi kesilmiş durumda. Fethullah Gülen soruşturmasıyla da 2000 küsur akademisyen üniversitelerden uzaklaştırıldı. Şimdi ben değinmeyeceğim, yani bunları besleyen de sizdiniz falan filan demeyeceğim ama ne yapılacak? Yani bir eğitim içinde bulunduğu koşul, öğretmen yetiştiren fakültelerimiz, bugün yağmur yağdıran meleklerle yağmuru açıklayan fen bilgisi öğretmenleri var. Bugün kız ve erkek öğrenciyi sınıflarını değil, katlarını, devrelerini ayıran karma eğitimi artık anlamsız bulan bir iktidarla karşı karşıyayız. Şimdi biz diyoruz ki 0-18 yaşı arasında herkes çocuktur. Nitelikli ve bilimsel eğitim almak onların hakkıdır. Eğer siz 8-9 yaşındaki kız öğrencimizin kafasını örterseniz sen çocuk değil, sen kadınsın diyoruz. Cinsel kimliğini kazanmadan siz o çocuğa bir kimliği dayatıyorsunuz ve kadına yönelik şiddetin bu kadar yoğun yaşandığı bir ülkede yarın bir erkek arkadaşının yüzüne bile bakamadan, gözlerinin içine bakamadan konuşabilecek ya da konuşamayacak, kadını tamamen toplumsal yaşamın dışına atan bir rejimle de karşı karşıya kaldığımızı bilelim. Evet, karma eğitim önemlidir.